وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. وروي أن عتبة الغلام كان يعجن دقيقه ويجففه في الشمس ثم يأكله ويقول: كسرة وملح، ويقول: كسرة وملح حتى يتهيأ في الآخرة الشواء والطعام الطيب. وكان يأخذ الكوز فيغرف به من حب كان في الشمس نهاره، فتقول مولاة له: يا عتبة، لو أعطيتني دقيقك فخبزته لك وبردت لك الماء. فيقول لها: يا أم فلان، يا أم فلان، قد شردت عني كلب الجوع. Bismillahirrahmanirrahim. Dan diriwayatkan akan bahwa sungguh Utbatul Ghulam, ada ianya Utbah itu yang mengadonan ia akan tepungnya dan mengeringkan ia akan dianya tepung di dalam matahari. Summa ya'kuluhu, kemudian makan ia akan dianya tepung. Jadi lé, na riwayat Utbah Ghulam, salah sidroe daripada ureuëng arif. Gobnyan makanan geupeugét dari tupông. Ya, tupông geulawok ngon ie. Kemudian geuadée bak uroe. Nyang keunyan geupajoh siuroe-uroe. Wa yaqulu kasratun wa milhun. Dan berkata ia, potongan ruti dan garam. Hatta yutahayya'a, sehingga dipersiapkan di dalam akhirat akan panggang dan akan makanan yang baik. Jadi, pajoh nyang uroe-uroe nyan inoe lam donya peue kheun tabe-tabe. Ya, tupông nyang ka lheueh geubuliet-buliet geuadée lam uroe. Ya, lheueh nyan na pakai sera bacut. Nyan tabe-tabe keu makanan sampai, ya, dipersiapkan di dalam hari akhirat teungoh, ya, panggang. Ya, eungkot panggang atau makanan nyang mangat-mangat. Wa kana ya'khudhul kauza, dan ada ia Utbah Ghulam itu yang mengambil ia akan gelas, fayaghrifu bihi, maka menyelam ia, atau maka mengambil ia dengannya gelas daripada biji-bijian yang ada ia bijian di dalam matahari, yang adalah ianya biji-bijian di dalam matahari, naharahu, pada hari-harinya Utbah Ghulam. Dan ada ianya Utbah Ghulam itu yang mengambil ia akan gelas atau cangkir, fayaghrifu bihi, maka Ya, mengambil ia dengannya gelas daripada biji-bijian yang ada, yang biji-bijian di dalam hari, dalam matahari, naharahu, pada sepanjang harinya Utbah. Jadi na, ya, biji-bijian nyang untuk peugét keu makanan, lagée macam gandom, langla nyang gadée lam uroe, nyang keu nyan laju geucok geupajoh keu makanan. Arti jih hana peugét keu ruti, hana peugét keu canée. Langsong ju nyang cok cangkir nyan teumak biji-bijian nyan. Hana ju, hana peugét-peugét sapeue ju, nyan ju peugét keu makanan. Nyan bak surah geutanyoe uroe nyoe peue kheun? Ya, breueh laju mamoh, ha? Jadi memang ruti, ruti ureuëng Arab nyoe ukuran saboh pingan bu deh nyoe tapi. Kan? Ruti nyang sikrek. Bukan ruti nyang tu bebeno ruti. Teubah ji nam ot nyoe. Nyan biasa meunyo teubuka puasa, ya, icang nam. Ya, ruti ji nam ubé nyoe atau ubé kupiah. Ya, ibagi nam. Nyan sikrek nyan memang saboh ukuran pingan bu perasaan di teupajoh. Geutanyoe inoe tu, habéh tapajoh nyan dua krek. Ya. Nyan ruti ya, kan. Ha, meuseu itot nyan ibeudôh lom, ya. Meuseu ipangoh bacut itot bacut tu, nyan ibeudôh lom. Jadi, meuseu lagée ceurita likot, dua krek ruti, sikrek pajoh cot uroe, sikrek pajoh nyan saho. Ha, nyang keu ruti lagée nyan. Makanan ubit, ya, tapi keukuatan jih saban lagée tapajoh saboh pingan bu nyoe bak geutanyoe. Fataqulu maulatun lahu, maka berkata oleh budak perempuan baginya Utbah Ghulam. Ya, watée ikalon meunan lé lamiet, ikheun lé lamiet. "Ya Utbah, lau a'taitani daqiqaka fa khabatuhu laka." Wahai Utbah, jikalau engkau berikan akan aku akan tepung engkau, maka aku jadikan roti akan dianya tepung bagi engkau. Wa barrattu lakal ma'a, dan aku dinginkan bagi engkau akan air. Ya. Jadi watée ikalon meunan lé lamiet ikheun, "Hai Utbah Ghulam, pakon hana jok tupông bak lôn?" Ya. Seandai jih neubi tupông bak lôn, kan lôn peugét keu ruti. Ha, lé nyan meunyo ie neupeugah bak lôn nyan, kan lôn peuleupie ie barô lôn jok keu droeneuh. Ha. Fayaqulu laha, maka berkata ianya Utbah baginya budak perempuan, "Ya umma pulanin, wahai ibu si pulan, qad syarratta anni kalbal ju'i, sungguh engkau jauhkan daripada aku akan anjing lapar." Ya. Nyan meunyo lagée nyan tapeugah, meunyo lagée nyan tapeugét keu lôn, nyan sama deungon gata ka tapeujiôh lôn daripada deuk. Ya. Nyang peureulée geuh nyan yaitu beudeuk. Meunyo tateukeudi geupeugét ruti, ya, atau geujieb ie nyang leupie, nyan sama deungon ka dipeujiôh Utbah Ghulam daripada, ya, theun deuk nyang neupeurintah atau nyang neupujoe di dalam agama. Jadi, kon han diyue bak lamiet, ya, cuman neusengaja supaya, ya, nyan beujeuet keu seubab, ya, deuk geuh nyan. Qala Syaqiqun ibnu Ibrahim, berkatalah Syaqiq bin Ibrahim, "Laqitu Ibrahim Ibna Adham bi Makkata fi suqil lail. Inda maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam yabki wa huwa jalisun bi nahiyatin minat tariq. Berkatalah Syakik bin Ibrahim, "Aku temukan akan Ibrahim bin Adham di Makkah, di pasar malam, ketika maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yabki, yang menangis ianya Ibrahim bin Adham, wa huwa jalisun, dan dianya Ibrahim itu yang duduk di pinggir jalan. Fa'adaltu ilaihi, maka aku berpaling kepadanya Ibrahim, wa qa'adtu indahu, dan aku duduk di sisinya. Wa qultu, dan aku katakan, "Ish hadzal buka?" Apa ini menangis, ya Aba Ishaq? Faqala, "Khair." Maka berkata ya Ibrahim, "Baik." Fa'awadtuhu marratan wa isnataini wa salasan. Maka aku ulang akan dianya Ibrahim satu, dua, dan tiga kali. Ya, jadi peugah lé Syakik bin Ibrahim, ya, bak malam Maulidin Nabi, bak malam 12 Rabiul Awal, Syakik bin Ibrahim meurumpok dengan Ibrahim bin Adham di Mekah. Ya, pada toko, ya, pasar malam. Makna jih keudè nyang meukat malam, pasai malam, kon keu pasai malam bak geutanyoe. Ya. Jadi, kalon treuk lé Syakik bahwa Ibrahim bin Adham teuduek inan bak sagoe jalan, bak binéh jalan teungoh klik. Neutanyong lé, ya, neupeugah lé Syakik, ya, watèe lôn kalon nyan Ibrahim bak binéh jalan teungoh klik, ya, lôn duek treuk. Ya, lôn duek sampéng. Lôn tanyong, "Pakon neuklik nyoe?" Ya, "Peue sabab neuklik?" Nah, neujaweueb phon lé Ibrahim bin Adham. Ya, khair neujaweueb, gèt. Neuulang lom, "Pakon neuklik?" Ya, sampai trok lhèe goe tanyong. Faqala ya Syakik, "Ustur alayya." Faqultu, "Ya akhi, qul ma syi'ta." Jaweueb lé Ibrahim bin Adham, "Hai Syakik, nyoe atra nyang lôn peugah nyoe bèk neupeugah-peugah pat laén beuh. Ya, beutôi-beutôi neusöm." Geujaweueb lé Syakik, "Jeuet. Ci peugah ju peue atra nyang peureulèe peugah, peue nyang galak ci peugah. Peue nyang neukeundak untuk neupeugah, silakan peugah. Hana lôn peugah-peugah sapat." Faqala li, maka berkata ianya Ibrahim bagiku, "Isytahat nafsi munzu salasina sanatan sakabajan. Famana'tuha, famana'tuha juhdi." Hatta idza kanal barihah kuntu jalisan wa qad ghalabani nu'asu. Id ana bi fatan syaban biyadihi qadhun akhdar ya'lu minhu bukharun wa raihatu sakabajin. Geujaweueb lé Ibrahim bin Adham, maka berkata ianya Ibrahim bagiku, "Isytahat nafsi, diinginkan oleh nafsuku semenjak 30 tahun akan sakabajan." Sakbajan nyan peue kheun kuih. Famana'aha juhdi, maka ditegah akan dianya nafsuku oleh kesungguhanku. Jadi, 30 thon ka nafsu lôn hawa keu kuih nyan. Tapi hana lôn pajoh-pajoh. Ya. Oleh kesungguhan lôn, ya, dihalang nafsu lôn Sehingga hana pajoh-pajoh lom nyang kueh nyang diinginkan lé nafsu. Hatta idza kanal barihah, sehingga apabila ada yang Ibrahim pada satu malam, ya, kuntu jalisan, adalah aku itu yang duduk. Ya, jadi kemudian bak simalam, teungoh lôn duek-duek. Wa qad ghalabani nu'as, dan sungguh dikerasi akan aku oleh ngantuk. Teungoh duek-duek nyan bak malam baroe, teungoh lôn duek-duek meuteungeut treuk. Nah. Watée teungeut nyan lôn kalon. Id ana bi fatan syaban biyadihi khadhun akhdar. Ya, ketika itu bermula aku itu dengan seorang yang muda, di tangannya itu ada gelas yang hijau. Ya'lu minhu bukharun, yang keluar, yang terbit daripadanya gelas oleh asap dan bau saka bajin. Kalon treuk bak jaroe aneuk muda nyan, na sidroe aneuk muda, bak jaroe jih na glah. Ya, warna glah nyan ijo. Ya, dari glah nyan teubiet asab, iteubiet bhée kueh. Ya, kueh. Ya, nyang geuhawa lé gobnyan seulama 30 thon. Qala fajtama'tu bihimmati anhu. Ya, fajtama'at bihimmati anhu. Maka berkumpul ianya nafsu dengan himmahku, dengan cita-citaku daripadanya. Faqarrabahu, maka mendekati ianya pemuda akan dianya, ya, gelas. Faqarrabahu, maka dipeutoe ianya aneuk muda akan dianya glah. Jadi watée ka geukalon nyan peue kheun mumasab dan mubhée ruti nyang gobnyan galak. Ya, musapat treuk. Ya, musapat antara keinginan dan cita-cita gobnyan. Beudôh aneuk muda nyang bak jaroe bunoe na glah, nyang di dalam glah nyan na peue kheun na ruti. Ipeutoe ngon Ibrahim bin Adham. Wa qala, "Ya Ibrahim," berkata nyang aneuk muda, "Wahai Ibrahim, kul." He, makan olehmu. Hai Ibrahim, neupajoh kueh nyoe. Faqultu, "Ma akulu, qad taraktuhu lillahi azza wa jalla." Maka aku katakan, "Tidak aku makan. Sungguh aku tinggalkan akan dianya roti karena Allah azza wa jalla." Ha, na pajoh lôn. Ya, nyan 30 thon nyang ka u likot ka hana lôn pajoh ruti nyan, nyan lillah. Ya, karena Allah Taala, kon karena hana ruti. Ya, kon karena hana ngon bloe, tapi hana lôn pajoh nyan lillah. Ya, karena Allah. Faqala li, "Qad at'amakallah, kul." Maka berkata ianya pemuda bagiku, "Sungguh memberi makan akan engkau oleh Allah, kul, makan olehmu." Ya, nyoe ka geubi makanan nyoe keu droen lé Allah. Ya, beureukat neutinggai 30 thon karena Allah. Nyoe makanan nyang neubi lé Allah neupajoh. Ya. Fama kana li jawabun, maka tidak adalah bagiku jawab. Até meunan ikheun lé aneuk muda, hana teudepu seuôt lé. Ya. Illa anni bakaitu, kecuali bahwa sungguh aku itu aku menangis. Ya, hana teudepu seuôt lé, ka kheun klik, ya, Ibrahim bin Adham. Faqala li, maka berkata yang pemuda bagiku, "Kul rahimakallah, makan olehmu, wahai Ibrahim, semoga memberi rahmat akan engkau oleh Allah." Ya. Kheun lom lé aneuk muda nyan, "Neupajoh, hai Ibrahim. Ya, nyoe rahmat Allah Taala geubi keu droeneuh. Ya, semoga droeneuh, ya, neurahmati oleh Allah Taala." Faqultu, ya. Maka ulôn kheun, "Qad umirna alla natraha fi wi'aina illa min haitsu na'lamu." Sungguh diperintahkan akan kami, akan bahwa tidak kami campakkan di dalam kantong kami, kecuali daripada sekira-kira kami ketahui. Jadi, watée ka geupaksa lom lé aneuk muda nyan, neujaweueb lom lé Ibrahim bin Adham, "I kamoe geupeurintah, ya, bék tapasoe-pasoe lam baluem meunyoe kon atra nyang tamaklum, atra nyang tateupeue. Ya, nyoe droen kan yue pasoe nyang kuéh nyan lam baluem lôn, lam pruet lôn tu jih. Ya? Ya, dipasoe kuéh lam pruet nyan. Pane nyang kuéh nyan? Ya, meunyoe hana lôn teupeue, hana lôn tunée, hana lôn tuoh asai jih, han ilôn." Meunan nyang geupeurintah kamoe lam syariat. Faqala, maka berkata yang pemuda, "Qul afakallah, makan olehmu, wahai Ibrahim, semoga memberi afiat akan engkau oleh Allah. Fa innama a'taituhu, maka hanya saja aku berikan akan dianya roti." Faqila li, "Ya Khidir, idhhab bihadza wa at'imhu nafsa Ibrahim ibni Adham." Maka hanya saja aku berikan akan dianya Ibrahim. Maka dikatakan bagiku, "Ya Khidir, idhhab bihadza, datang olehmu, pergi olehmu dengan ini, wa at'imhu, dan beri makan olehmu akannya ini, akan diri, akan nafsu Ibrahim bin Adham. Faqad rahimahullah min tuli sabriha." Maka sungguh memberi rahmat akan dianya nafsu Ibrahim oleh Allah daripada panjang sabarnya nafsu, ala ma yahmiluha min man'iha, di atas barang yang neutanggung ianya Ibrahim akan dianya nafsu daripada cegahnya nafsu. Jadi, watée nyang pane, ya, kamoe geupeurintah han jeuet peutamong makanan lam pruet meunyoe hana tateupeue asal usul jih. Ya, nyan atra makanan nyang neujok keu lôn nyan, ruti nyan pane nyan. Ya. Jaweueb lé ureuëng muda nyan. Ya. Hai Ibrahim, neupajoh keudeh ruti nyoe, semoga Allah Subhanahu wa Taala meupeukheun, menyelamatkan droen daripada segala mara bahaya, neubi afiat. Ya. Fa innama u'tituhu, ya. Fa innama u'tituhu, maka hanya saja diberikan akan aku akan dianya ruti. Ilôn ruti nyoe na ata gob jok. Ya, ruti nyoe nyang lôn jok keu droeneuh, nyan ata gob jok. Ya. Faqila, maka dikatakan bagi lôn. Ya, watée ijok lé gob, ya, geukheun, "Ya Khidir, ya, idhhab bihadza, cok makanan nyoe, cok ruti, peue keu ruti nyoe, ya, jak jok keudeh keu Ibrahim. Jak bi makanan keu nafsu Ibrahim bin Adham." Nyan Allah mati nafsu Ibrahim bin Adham karena panyang that saba. Ya, segala kesukaran ditanggung, ya. Ya, di saat diinginkan lé nafsu nyan ruti bunoe nyan selama 30 thon. Nyoe makanan nyoe jak cok siat jok keu Ibrahim bin Adham. Ya, yue pajoh. "I'lam ya Ibrahim anni sami'tul malaikah yaqul." Ketahui olehmu, wahai Ibrahim, sesungguhnya aku dengar akan para malaikat, berkatalah mereka itu, yaquluna, berkatalah mereka itu malaikat, "Man u'tiya falam ya'khudz tuliba." Man u'tiya falam ya'khudz. Talaba falam yu'ta. Barang siapa yang diberikan, maka tidak mengambil ia. menuntut ia, maka tidak diberikan akan dia yang seseorang. Sibarangkasoe dijok sesuatu lé gob, tapi han itueng. Dudoe ilakée, nyan han geubi lé. Nyan kheun aneuk muda bunoe. Ya, yaitu Nabi Khidir. Ilôn lôn deungoe geupeugah-peugah geukheun lé malaikat. Sibarangkasoe nyang dijok lé gob sesuatu, tapi hana geutueng, dudoe geulakée, nyan até geulakée han ibi lé. Ya. Keuneuk peugah peue nyoe droeneuh, man u'tiya, nyoe diberikan ruti nyoe keu droeneuh. Meunyoe hana cok, nyan até lakée dudoe teungoh hana geubi lé. Ya. Faqultu, "In kana dzalika, ya, faha ana baina yadaika li ajlil aqdi ma'allah ta'ala." Ya. Maka ulôn kheun, ya, jika adalah seperti demikian, maka ketahui olehmu ana baina yadaika, bermula lôn di antara hadapan engkau li ajlil aqdi, karena janji beserta Allah Taala. Meunoe kheun Ibrahim bin Adham. Ya, walaupun ka neupeugah lagée nyan, nyoe lôn lagée nyoe keuadaan ikot droe karena ka lôn meujanji ngon Allah. Ya, ka lôn meujanji ngon Allah Taala, ya, han lôn pajoh-pajoh, ya, makanan nyang dihawa lé nafsu lôn, ya, yaitu sak bajan nyan, ruti nyan. Summa iltafata. Kemudian berpaling ianya Ibrahim. Watée ka lheueh nyan dialog ngon ureuëng muda that nyoe, ya, yaitu Nabi Khidir, ya. Ya, ka keuh Nabi Ibrahim, ya, beurangkat u laén. Faidha ana bi fata, maka ketika itu bermula aku dengan seorang pemuda. Oh, nyoe kheun peue kheun, kheun Syakik bin Ibrahim. Summa iltafatu, kemudian aku berpaling. Jadi, lheueh habéh cerita nyang bunoe nyan, ata nyang geupeugah lé Ibrahim bin Adham bak Syakik nyan, beudôh Syakik jak u laén. Faidhan ana bi fata, maka ketika itu bermula saya dengan seorang pemuda yang lain, nawalahu syai'an, yang mengambil ianya pemuda akan sesuatu. Wa qala, dan berkata ia, "Ya Khidir, laqimhu anta." Falam yazal yulaqimuni hatta na'astu. Fantabahtu wa halawatuhu fi fami. Jadi, lheueh nyan, ya, nyoe mantong cerita, berarti mantong cerita na peue kheun Ibrahim bin Adham. Ya. Summa iltafatu, kemudian aku berpaling. Lheueh dialog nyang ngon ureuëng muda bunoe, yaitu Nabi Khidir, ya. Beudôh Ibrahim bin Adham nyan mantong lumpoe beurangkat u laén. Tiba-tiba ka meurumpok ngon sidroe aneuk muda. Ya. Watée trok meurumpok ngon aneuk muda nyan, kheun lé aneuk muda, "Ya Khidir, laqimhu anta." Ya. Wahai Khidir, suap olehmu akan dianya Ibrahim bin Adham. Falam yazal yulaqimuni, maka senantiasa memberi, menyuap ianya Khidir akan daku. Hatta na'astu, sehingga, peue kheun na'as, seumeungeup-lah aku. Fantabahtu, maka jagalah aku. Wa halawatuhu fi fami, dan bermula manisnya roti saka bajin bunoe itu di dalam babahku. Ya, jadi lheueh geubeudôh inan, geujak u laén. Ya. Na ureuëng laén, na aneuk muda laén nyang ma ruti bak jaroe, ikheun, "Hai Khidir, jak peuab nyoe that keu Ibrahim bin Adham." Ya, cok ruti nyoe, peuab that. Aku peuab ju sabe geupajoh. Ya, geupeuab, geupajoh, geupeuab, geupajoh, ya. Dudoe, Peue na peubeureusen. Ya, dudoe jaga geuh treuk. Ya, watée jaga geuh nyan, rasa mamèh kuéh nyang geupajoh lam lumpo bunoe mantong bak babah. Ya. Ya kan? Nyang geucerita bak syakèk peue lumpo. Ya, kan? Ya. Geulumpo geupajoh ruti nyang geuhawa, kon geulumpo geupajoh, geulumpo geupeuab ruti lé Nabi Khidir. Ruti nyang ka geutheun droe geuh kareuna Allah Taala seulama 30 thon. Ya. Meurumpok nyang peurtama bunoe ngon Nabi Khidir, ya, geuyue pajoh, hana geupajoh. Ya, di meurumpok kali keudua, na ulée peurintah. Ya. Ya. Hai Khidir, jak peuab that makanan nyoe keu Ibrahim bin Adham. Jaga teungeut mantong mamèh lam babah. Qala Syaqiqun, ya, geuseuôt lah oleh Syaqiq bin Ibrahim. Faqultu arini kaffaka. Ya. Maka aku katakan, perlihatkan olehmu akan aku akan telapak tangan engkau. Watée ka abéh geupeugah nyan, hai Ibrahim bin Adham, enci peuleumah paleuet bak lôn geuh. Fa akhadtu bi kaffihi, ya, maka aku ambil dengan telapak tangannya Ibrahim bin Adham, faqabbaltuha, maka aku kecup akannya telapak tangan. Watée geuyue peuleumah nyang paleuet bunoe, neupeuleumah lé Ibrahim bin Adham, neucok lé Syaqiq, ha, neukecup paleuet nyan. Wa qultu, ya man yut'imul jiya'a syahawati, iza sahahul man'a, ya man yaqdahu fid damiri al yaqini, ya man yashfi qulubahum min mahabbatihi. Atara li Syaqiqin indaka halan? Summa rafa'tu yada Ibrahim ila sama wa qultu, biqadri hadzal kaffi indaka wa biqadri sahibihi wa bil judil ladzi wujida minka jiddun ala abdika al faqiri ila fadlika wa ihsanika wa rahmatika, wa illam yastahiqqa dzalika. Qala, faqama Ibrahim wa masya hatta adraknal baita. Ya. Jadi lé Syaqiq, ya, watée lheueh geucok jaroe Ibrahim bin Adham nyoe, lheueh geucup, geukheun treuk, "Wahai orang yang memberi makan akan orang-orang yang lapar akan segala keinginan, iza sahahul man'a, apabila membenarkan oleh mereka itu akan larangan." Ya, nyan ka geumeudoa Syaqiq bin Ibrahim. Makna jih, "Ya man yut'imal jiya', wahai Allah Ta'ala, nyang ka neubri, nyang neubri makanan kepada ureuëng-ureuëng nyang deuk segala keinginan-keinginan geuh. Ureuëng nyang theun deuk, ya, neubri segala keinginan. Apabila beutôi-beutôi geutheun deuk." Ya, nyan Ibrahim bin Adham beutôi-beutôi geucegah droe geuh daripada pajoh, ya, ruti bunoe. Seulama 30 thon, kemudian dalam lumpo peurtama, mantong han geupajoh cit. Lôn ka lheueh lôn meujanji ngon Allah Taala han jeuet lôn pajoh. Ya, sampai dudoe neupeuab, ya. Ya, nyan berarti beutôi-beutôi nyan ureuëng theun deuk. Karena beutôi-beutôi nyang geutheun deuk, maka neubri, ya, makanan nyan lé Allah Taala lam lumpo. Ya. Sampai jaga dari teungeut, mamèh bak babah, kan lagèe pajoh biet-biet, ya. Ya. Tanyoe na teulumpo teumaju, teujaga deuk teulo. Ya, lumpo pura-pura, kan. Lam lumpo that troe teuka. Ya, ban jaga teuka sét-sét lam pruet teuh. Ya. Nyoe beutôi-beutôi pajoh, kan. Ya, puléh hawa. Mamèh bak babah. Ya man yaqdahu fid damiril yakin. Ya. Wahai Tuhan yang Mengetahui di dalam até nyang yakin. Mana? Ya man yaqdahu fid damiril yakin. Hana cocok makna. Wahai Tuhan yang memasukkan ia di dalam até yang yakin. Ya may yaqdahu fid damiril yakina. Wahai Tuhan yang memasukkan di dalam até akan keyakinan. Ya may yasyfi qulubahum. Wahai man, wahai Tuhan yang memulihkan akan hati mereka itu daripada cintanya. Ya. Atara li syakikin indaka halan, adakah engkau lihat bagi syakik di sisi engkau akan satu keadaan? Jadi meungadu droe geuh, ya. Ya Allah, ya, droe nyang bri makanan terhadap ureuëng nyang deuk. Ya, droe ya Allah nyang peutamong keuyakinan dalam até. Droe ya Allah ureuëng nyang peupuléh, droe nyang peupuléh, ya, até-até ureuëng nyan mandum terhadap daripada cinta keu droe. Ya, na ya Allah, ya, syakek lôn nyoe di sidroe satu keadaan. Lagée keadaan Ibrahim tu jih. Ibrahim bin Adham nyoe peuti nak jok makanan lé Allah. Lôn nyoe na satu keadaan di sidroe ya Allah. Ya, jadi, ya, syakek bin Ibrahim geumeungadu droe bak Allah Taala. Summa rafa'tu yada Ibrahim ila sama. Kemudian aku angkat akan tangan Ibrahim ke langit. Nyan jaroe nyang geukeucup bunoe nyan geubeuet keudeh. Wa qultu bi qadri hadzal kafi indaka, dan ulôn kheun deungon kadar ini telapak tangan di sisi Engkau, ya Allah. Wa bi qadri sahibihi, dan deungon kadar yang mempunyainya telapak tangan. Wa bi judil ladzi, ya, dan dengan kesungguhan, ya, alladzi yang diperdapatkan daripada Engkau akan kesungguhan di atas hamba Engkau yang fakir, yang sangat berhajat, ila fadlika, kepada karunia Engkau, dan kepada kebaikan Engkau, dan kepada rahmat Engkau. Ya. Wa illam yastahiq dzalika, sekalipun tidak berhak ia akan demikian. Ya, oh, deungon beureukat nyoe Ibrahim bin Adham, deungon beureukat paleuet nyoe, deungon beureukat ureuëng po paleuet nyoe, ya, deungon beureukat keusungguhan, ya, ya, Nabi, ya Allah, ya, satu keadaan atau peue kheun satu posisi keu lôn, walaupun lôn nyan hana berhak untuk mendapatkan nyan. Arti jih, Syakik bin Ibrahim, ya, geutawasul, ya, deungon beureukat Ibrahim bin Adham, beuneubi lé Allah Subhanahu wa Taala keupada gobnyan satu keadaan atau satu posisi yang baik. Qala, ya, berkatalah Syakik, faqala Ibrahim, faqama Ibrahim, maka berdirilah Ibrahim, wa masya, dan berjalan ia, hatta adraknal baita, sehingga kami mendapatkan akan bait. Ya, lheueh meudoa nyan, ya, beudôh teuk, ya, beurangkat. Ya, sampai trok bak Baitullah. Ya, berarti bak teumpat geuduek binéh jalan bunoe. Ya, di Makkah nyan hana jiôh, ya, daripada Ka'bah. Ya. Nyang keusimpulan cerita Ibrahim bin Adham peue, ureuëng nyang beutôi-beutôi geutinggalkan sesuatu karena Allah, nyan Allah nyang bi sesuatu kepada ureuëng nyan. Ya. Nyoe inoe, ya. Pajoh ruti yang diinginkan oleh nafsu Ibrahim bin Adham halal. Ruti nyan halal mubah. Tapi karena hana geupeutrok hot nafsu, tulus karena Allah Taala, maka Allah lah yang bri makanan keu Ibrahim bin Adham lewat lumpoe. Wallahu a'lam bishawab, ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim.